أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Аявлу мени дин къардашларым, биринчилей Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун. Бизге имканлыкъ берген шулай оьзюню уьюнде олтуруп динни яймагъа, динни англамагъа, динни англатмагъа ва сизге де берген Аллагьу Таала имканлыкъ олтуруп шулай динни гьакъындан билмеге, эшитмеге. Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун. Альгьамдулиллагь. Экинчилей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «لا يشكر الله من لا يشكر الناس». Адамлагъа баракалла бермейген адам Аллагьу Таалагъа да шюкюр этмейдир деп. Ону учун гьадисге гёре, сизин имамыгъызгъа да, Садрутдин гьажиге де Аллагь рази болсун, тийишли гёрюп бизин чакъыргъан шунда. Баракалла сизге де, Садрутдин гьажи. Экинчилей, биринчи керен сизге, сонг оьзюме де билдирме сюемен. Биз Аллагьны уьюнде, межитде болгъан сонг этсек иътикафгъа деп ният, шогъар да зувап къазанажакъбыз. Аллагь учун ният этейик, иътикафда да турабыз деп. Аявлу мени дин къардашларым, мен бугюн эсгерме сюеген зат сизге. Кёп адамлар бу мен айтма сюеген затгъа жавапны излеген. 100 йыл, 200 йыл, 300, 500, 1000 йыл гетсе де, алдагъылар шо мен эсгерме сюеген затгъа жавабын, ответин излеген. Шо затгъа деп адамлар акъчасын да къызгъанмагъан, гючюн де къызгъанмагъан, заманын да къызгъанмагъан, шону излей туруп йиберген заманын. О да насип деген зат. Орусча айтгъанда, счастье деп айтагъан зат биз. Адам яшагъан сонг сюе насипли болмагъа. Не затдыр вообще шо насип деген зат? Бирлери ойлаша, шону излеген сонг, тапмагъан сонг, шолай зат ёкъ деп. Биз къарайбыз, Аллагьу Таала не деп айта Къуранда: «بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى», – дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айта Аллагьу Таала: «Биз сагъа Къуранны йибергенбиз, сен насипсиз болсун учун тюгюл», – дей. Ай, сагъа Къуранны йиберилген сонг, сен насипсиз болуп боламысан, дей. «فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى», – дей. Аллагьу Таала айта: «Ким мени ёлум булан юрюсе, мени ёлумну тутуп юрюсе, шо адам адашмажакъ ва насипсиз болмажакъ», – дей. Шундан биз англайбыз, аявлу дин къардашларым, насип деген зат бар экенни бу дюньяда. О адамлар тапмагъан булан да излей туруп насипни, биз билебиз, насип деген зат бар. Неге тапмай, биз айтажакъбыз мунда неге табылмайгъанны ону. Неге о адамлар тапмагъанны. Бир-бирлер адамлар ойлаша буса, насип деген зат мал-матагь, акъчада деп. Бирлери ойлашып бола, агьлю, яшларда насип деп. Бирлери ойлашып бола, гьакимликде деп. Къарагъыз, шо мен айтагъан затлар болгъанмы бири де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламда? Олардан сонг лап да сыйлы адамлар Абубакр, Умар, Усман, Али радияллагьу ангьум, олар барына Аллагь рази болсун. Оларда болгъанмы о биз излейген зат, насип деген зат? Бирлери телефонда излей, янгы телефон алмакъ, машин, уьй, опуракъ, ашамакъда деп ойлаша насип деп. Шо мен эсгерген затлар бири де болгъанмы о Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламда, болгъанмы бирев асгьабларда? Болмагъан буса, значит, биз ойлашып, биз токъташма тарыкъбыз. Шоларда тюгюл, мен эсгерген затларда тюгюл насип. Шолардан биз гёрердей шону. Неге тюгюл эсе де, байлыкъда буса насип, фараон биринчи насипли болар эди. Биз билебиз нечик байлыкъ болгъанын да. Дагъы да байлыкъда буса насип, къарайыкъ бизин тарихге, историягъа гирип, Къарунну гьакъындан. Аллагьу Таала шонча да кёп байлыкъ берген шо Къарунгъа, оьзюню алтынын бары да салгъан комнаталарыны ачгъычларын Къарун янгыз юрютюп болмай болгъан. Адамлар тутгъан болгъан, байлыгъын гётерме тюгюл, байлыкъны салып чюйлеген ачгъычланы кёплюгюнден адам тутгъан болгъан. Адамлар тутуп, олагъа, шолар адамлар юрюте болгъан ачгъычланы, шо комнаталаны. Шонча да байлыкъ берген болгъан Аллагьу Таала. Артда да не бола? Аллагьны душманына Аллагьу Таала ихтияр берип, ер юта шону. Ким айтып бола ондан сонг байлыкъда насип деп? Шонча байлыкъ буса да Къарунгъа бердими насип? Гелдими насип шогъар шо байлыкъдан? Адам ойлаша буса, авлетлеринде насип деп Валид ибн аль-Мугъира. Аллагьгъа да, ону элчиси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа да дав билдирген адам. Ону болгъан авлетлери, арив авлетлери, булай бет-келпетли, къаркъарасы булангъы, бар ерге къайда барса, шо Валид ибн аль-Мугъира макътана болгъан, гёрсете болгъан: «Гьовгуна мени яшларым», — деп. Оьктем бола болгъан авлетлери булан. Артда да не болду? Аллагьгъа да, ону элчисине де, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, дав билдирди. Болдуму насипли шо адам авлетлери булан? Биз гёребиз чи, имамлагъа да геле, авлетлери не эте ата-анасына. Аз авлетлер бармы, ата-анасы оьлмесми экен деп къарап турагъанлар? Дагъы да бирлери ойлаша буса, насип деген зат гьакимликде деп. Кёбюсю чаба чы гьакимликге деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы Абу Зар радияллагьу ангьу айта: «Мен айтдым, — дей, — Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: „Гьей Аллагьны элчиси, мени бир ерге гьаким этип сал да“, — деп тилей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам мени бир ериме къагъып, булай плечома, айтды: „Гьей Абу Зар, сен осалсан, — дей. — Гьакимлик деген зат, — дей, — о бек къатты, авур, аччы зат, — дей. — Ким шону, гьакимликни, аманатны, о аманат, шо гьакимликни адил кюйде юрютмесе, къыямат гюн болгъанда шо гьакимлик шогъар болажакъ, — дей, — биябурлукъ, позор ва оьктемлик, шо биябур да, позор, сожаление, къайгъырмакълыкъ. Къайгъырмакълыкъ да шогъар шо болажакъ, — дей. Нечик, неге? Неге тюгюл де адил кюйде юрютмесе, — дей. Ким айтып бола бугюн гьакимликде насип деп? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къоркъунч бере буса Абу Заргъа: «О аманат о сагъа, тынч зат тюгюл о», — дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам биле чи оьзюню асгьабларын, нечик гьалы бар. Да, Расулуллагь алайгьиссалам салгъан бирлерин гьаким этип, асгьабларын, гьалын, кююн биле туруп. Абу Заргъа айта: «Сен осалсан, — дей. — О аманатны сен юрютюп болмажакъсан», — дей. Ким айтып бола насип гьакимликде деп, къыямат гюн болгъанда къайгъырмакълыкъ бар буса? Биз яда ойлашып болабыз, насиплик, насип болуп бола адам агьлюсю булан. Бек арив агьлюсю бар буса, яхшы буса, шонда бар деп ойлаша адам насип. Неге тюгюл де адам агьлюсюне деп тюгюлмю ишлей, гече де, гюн де ишлей, къазана, жамаат намазлагъа гелмей, жумалагъа гелмей, торкъали де муна понедельникден четверг болгъанча эртен дарслагъа бара, дарслагъа гелмей, шо семьяма, агьлюме къарайман, шону гьайын этемен деп чабабыз барыбыз да. Аллагьу Таала не дей? Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Я айюгьаллазина аману, инна мин азважикум ва авладикум адувван лакум фагьзаругьум, дей. Гьей иман салгъан муъминлер, дей. Сизин къатынларыгъызда да, сизин авлетлеригизде де арасында бардыр, дей, сизге душман. Сакъ болугъуз, дей. Адам нечик, гьали любойубузгъа, бирибизге сораса, сагъа лап да ювукъ адам кимдир десе, кёбюсю айта, мени агьлюм, дей. Гьей къардашым, сени агьлюнг, сен жанынг, къанынг булан ишлейген, динни де къоягъан, намазгъа бармайгъан, дарсгъа гелмеген авлетлеринг де, сени агьлюнг де, Аллагьу Таала айтып тура, шоланы арасында бар, дей, душман, дей. Ким ойлашып бола, шо биз шонча заман йибереген агьлюбюз, яшларыбыз бизге душман болуп бола деп. Тек Аллагьу Таала айта, шолар сизин арагъыз, шоланы арасында бар, дей, сизге душманлар. Янгыз бизин авлетлерде тюгюл, Нугь алейгьиссалам, къарасакъ, ону уланы да иман салмагъан огъар. Шо да батылып турагъан заманда Нугь алейгьиссалам айтгъанда: «Гьей Есим Аллагь, сен айтгъансан чы, мени агьлюмню сакълажакъман, къутгъаражакъман», — дегенде, Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Къала я Нугь, иннагьу лайса мин агьлика, иннагьу амалун гъайру салигьин, фала тасъални ма лайса лака бигьи илм». О Нугь, дей, гьей Нугь, дей, о сени яшынг, о сени агьлюнгден тюгюл, дей. Сени авлетинг сени агьлюнгден тюгюл, дей. О да яхшы ишден тюгюл, дей. Тилеме, дей. Аллагьу Таала даже къоймай, тилеме шогъар, дей. Сен билмейсен, дей, ону. Авлетине даже тилемеге Аллагьу Таала ихтияр бермеген. Сени де, мени де, къардашым, яшларыбыз насип гелтирип боламы? Пайхаммарланы бир-бир яшлары да гелтирмеген насип. Биз айтабыз, биз англадыкъ, байлыкъда да тюгюл насип, авлетлерде де тюгюл насип, мал-матагьда да тюгюл насип. Дагъы къайда бар дагъы насип? Адам ойлаша буса, шу мен эсгерген затларда деп насип деген зат. Къарагъыз, статистика гёрсетеген кюйде, адам самоубийство этегенлени арасында кимлер де самый кёпдюр? Биз ойлаша бусакъ, шо асылып, самоубийство этип оьлегенлер арасында амалсызлар, уью ёкъ, ашы ёкъ, шоланы арасында кёп деп ойлаша бусакъ, биз хатабыз, аявлу дин къардашларым. Статистика гёрсетеген кюйде, лап да кёп самоубийство этегенлер байлар, бийлер, гьакимлер, шо знаменитость деп айтагъанлар биз, шоланы арасында, шоларда самый кёп самоубийство этегенлер. Къайда насип бармы сонг оларда? Бар буса, неге олар шонча да алгъасай бу дюньядан гетмеге? Аллагьу Таала олай адамланы гьакъындан айта. Оланы гьакъылында насип не затдыр? Дини ёкъ адамны не зат насип эте? Оьзлер айтагъан кюйде, ашамакъ, ичмек, гийинмек, шо шоланы насиби. Шондан да шолар билгенде шо насип гелтирмегенни, шо заман шолар самоубийство этип гетме къарай мундан. Оланы гьакъындан Аллагьу Таала нечик айта? بسم الله الرحمن الرحيم. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا, дей. Сиз ойлашасыз, дей, олар эшите, ойлашып бажара деп, тек олар гьайванланы йимик, дей. Даже гьайванлардан да бек бузукъ, дей. Ибн Касир айта, радияллагьу ангьу, неге Аллагьу Таала шо адамланы айтды гьайванланы йимик деп, дей. Неге Аллагьу Таала оланы гьайванлагъа урушдура? Неге тюгюл эсе де, дей, амма гьайван да биле не затгъа яратылгъанны. Оьзюню яратылгъан ишин гьайван эте. Ашамакъ, оьзюню шо ишин биле. Аллагь не затгъа яратгъанны биле, шону эте. Адам не затгъа яратылгъан? بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аллагьу Таала бизин де, жинлени де яратгъан къуллукъ этсин учун. Биз айтдыкъ, шу затларда, мен эсгерген затларда насип ёкъ деп. Дагъы не зат дагъы, сонг насип къайда бар деп айтса, гелсек, биз излейбиз къайдан? Къурандан, суннатдан. Бир предложение. Ответи, жавабы шу насипни, алимлер айтагъан кюйде, насип деген зат Аллагьны разилигин алмакъ, Аллагьны динин юрютмек, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёлну юрютмек. Янгыз диндедир насип, дагъы затда ёкъ. Дагъы затда насип деген зат болуп болмай. Насипдир адам бу дюньяда яшагъан сонг этеген ибадатындан татывун билсе. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, ким Аллагьгъа да инана буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа да инана буса, ислам динге де рази буса, шо, дей, шо адам оьзюню ибадатын татывун табажакъ. Шодур шо гертиден де насипли адам, дей. Биз айтдыкъ, адамлар неге тапмай дагъы ону? Неге тюгюл эсе де шо насип бар ерден излемей. Адам тав-ташлардан балыкъны излей буса, табып боламы? Тав-ташлар балыкъ бар ер тюгюл. Шо кюйде адамлар излей башгъа ерден насипни. Шону учун шо насипни тапмай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам не затда тапгъан насипни? Айша радияллагьу ангьа айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам арыса, талыса, не деп айтады? «Гьей, Билал, къамат сал, намаз этейик». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюне гёзлерини салкъыны, юрегине парахатлыкъны тапгъан намазда. Неге биз тапмайбыз бугюн намазда парахатлыкъны? Неге тюгюл эсе де, кёп гюнагьлар этилинеген экенге. Шо мен айтагъан затны, этеген ибадатыбызны татывун тапмакъ учун, шо динни татывун тапмакъ учун адам, алимлер айтагъан кюйде, биринчи ашы гьалал болма тарыкъ. Адам гьарам ишни этемисе, гюнагь ишни этемисе, бир гюнагь иш этсе адам, шондан тавба этмесе, шо бир гюнагь экинчи гюнагьны тарта. Экинчи гюнагь уьчюнчю гюнагьны тарта. Шолай шынжыр бола туруп, адам гюнагь этип тура. Сонг шо гюнагь ашайгъан адам оьзю де, оьзюню авлетлерине де гьарамны ашатагъан адам нечик ибадат этип бола? Нечик о ибадатны татывун табып бола? Машинге яман бензин къуйса ишлемегенде йимик, адам гьарам ашаймыса, ибадатгъа къыйын бола къаркъарагъа. Ибадатгъа тартмай. Шо кюйде яхшы амаллар да. Адам бир яхшы амал этсе, о бир яхшы амал экинчи яхшы амалгъа тарта. Экинчиси уьчюнчюсюне, шолай шынжыр болуп, шо да гете яхшы янгъа. Гюнагь ишни эте туруп адамлар Тавба этмесе не бола? بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة, дей. Аллагьу Таала айта, шо адамланы, дей, сонг не бола? Юреклери къатты бола, таш йимик, дей. Ташдан да гючлю, дей. Гюнагь этеген адамгъа, тавба этмеген адамгъа барып айтып къара: «Гьей мени къардашым, ичмек гьарам, зина этмек гьарам, намазлагъа гел». Юрегине гирмей. Неге тюгюл эсе де къасават басгъан юреклери. О бир гиччирек насипни гьакъында айтма сюеген затымны. Шо насипни къоймайгъан зат, адамны насипли болмайгъан зат, алимлер айтагъан кюйде, гюллемек. Гиччирек гюллемекни гьакъында айтма сюемен. Неге тюгюл эсе де адам неге насиплимен деп ойлашмай? Неге тюгюл эсе де олтургъан интернетде къарай байланы, бийлени, не затда, не машинлер ман юрюй, не уьйлерде яшай, не ашай, не гие, яшлары къайда, не отдыхлагъа бара. Адам къарап, шолагъа къарап тура буса, и оьзюню яшавуна да бурулуп къарай: «Мен бу ерде, мен бу машинни гьайдайман, уьюм ёкъ», — деп, шо адам нечик ойлашып бола, «Мен насиплимен», — деп сонг? Гюллемек саялы, аявлу дин къардашларым. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Ибн Гьиббандан гелеген: «ولا يجتمع في جوف عبد الإيمان والجسد». Бир къаркъараны ичинде эки зат болмай, дей. Иман да, гюллемек де. Иман бар ерде гюллемек болмай, дей. Гюллемек бар ерде иман болмай, дей. Болмай дегени иманы ёкъ деген маъна тюгюл. Толу кюйде, полноценный иманы ёкъ деген маъна. Таза иманы бар адамны, полноценный, гюллемек болмай юрегинде, дей. Шо кюйде гюллемек бар буса адамны юрегинде, шо таза толу иман да болмай, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Абу аль-Лайс ас-Самаркъанди, рагьматуллагьи алайгьи, айта: уьч адамны Аллагьу Таала дуасын къабул этмей, дей. Кимлердир о? Биринчиси — ички ичеген адам, дуасы къабул болмай. Экинчиси — башны сёйлейген адам, бугьтанны юрютеген адам, шону да дуасын къабул этмей, дей. Уьчюнчюсю — гюллейген адам. Гюллейген адамны Аллагьу Таала дуасын къабул этмей, дей. Биз билеген, токъташгъан, белгили гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси, Абу Гьурайрадан гелген. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: إياكم والحسد, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Сиз сакъ болугъуз, дей, шо гюллемекден. فإن الحسد يأكل الحسنات». Шо гюллемек деген зат сизин яхшы ишлеригизни ашай, дей. «كما تأكل النار الحطب», дей. Нечик шо от ашай агъачны, шо кюйде сизин яхшы амалларыгъызны гюллемек ашай, дей, барын да. Адам ойлаша, намаз этемен, яхшы амаллар этемен деп ойлашып тура, бу якъда гюллемек де бар. Къыямат гюн болгъанда ача китабын, къарай, ёкъ. Простой карандаш нечик бола, язып тура, язып тура, буруп артын стёркамы тайдырып турса нечикдир? Шо кюйде адам нече яхшы амаллар эте, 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 оьзю де билмей, бу якъдан гюллемек де бар юрегинде, тайдырып тура. Биченни жыя, жыя, сонг от салып яллатса нечикдир? Шо кюйде гюллемек бар буса юрегинде, шо яхшы амалларын оьзюню тайдыра. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта дагъы да асгьабларына: «Сизге гелди, дей, шо балагь, сизден алдагъы къавумлагъа гелген балагь гелди сизге де», — дей. «Не затдыр о, я Расулаллагь?» — дегенде, о Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Гюллемек», — дей. Сиздеги алдагъы, сизден алдан гетген къавумланы да гьалак болду не зат саялы? Гюллемек саялы. Шо сизге де гелди, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Алимлер айтагъан кюйде, гюллемекни уьч тюрлюсю бола. Лап да яманы — адам башгъа адамгъа да къарап, Аллагьу Таала берген ниъматны гёре шогъар. Шо адам сюе, шондан шо ниъмат тайгъанны сюе. Шо, например, машини болсун арив. Шо машин оьзюне гелмесе де къайырмай шо адам, шонда болмасын деп ойлаша. Лап да яманы. Экинчиси ойлаша, шо адамгъа берген ниъматны Аллагьу Таала шондан тайдырсын, шо магъа гелсин деп. Шондан тайдырып. Уьчюнчюсю, адам ойлаша, шо Аллагьу Таала берген ниъматны тайдырсын деп ойлашмай, тек магъа да берсин деп ойлаша. Шолай тюрлю-тюрлю бола гюллемек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, бизге не затгъа ихтияр берген гюллемеге? Эки адамны. Къуранны билемисе ва шогъар гёре юрюймюсе, яда байлыгъы бар, чомарт адам, Аллагьны ёлунда харжлай. Шо эки адамны Аллагьу Таала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ихтияр бере гюллемеге. Дагъы адамны ихтияры ёкъ, гюллемеге ихтияр берилмей. Гьасан аль-Басри радияллагьу ангьу айта, огъар сорагъанда: «Неге сен булай парахатсан? Биз гёрмейбиз сени дюньягъа бек чабып», — дегенде, Гьасан аль-Басри айта: «Мен билдим, дей, ким ризкъыны пайлай. Аллагь. Ва шо ризкъыны Аллагь берген ризкъыны бирев де алып болмайгъанын да билдим, шону учун мен парахатман дей. Неге биз бугюн парахат тюгюлбюз шо ризкъыгъа? Бармы шолай бизин акъидабыз, шолай токъташгъанмы юрегибизде, бизге Агьмат, Мугьаммат бере ризкъы деп, яда Руслан, Мугьаммат шо ризкъыны бизден алып бола деп ойлашагъан гьакъыл бармы бизде? Неге адам гюллей? Имам аль-Гъазали Ихья улумуддинде де яза, о гюллемек деген зат бир гиччи гюнагь тюгюл дей. О гюллемек булан токътап къалмай о дей. Гюллемек уже гете терен, акъидагъа геле. Гюллеген адам не зат ойлаша? Аллагьу Таала берген, шо яягъан ризкъыны Аллагь рази тюгюл, шо адам рази тюгюл. Шо Аллагь яйгъан кюйге, адамланы, оьзюню къулларыны арасына Аллагь яягъан кюйге адам рази тюгюл. Юрегинде шогъар рази тюгюлюн билдире шо адам. Уже о терен гете, янгыз о ерде гиччи гюнагь кюйде, биз ойлашагъан кюйде олай гиччи гюнагь тюгюл, шонда къалып къалмай дей. О гюллемек деген зат, лап да ювукъ адамлар бола гюллеп. Адам ойлаша буса, ят адам, биз танымайгъан адам или арекдеги адам гюллей деп ойлаша буса, адам хата. Лап да ювукъ адамлар да бола шону гюллеп. Шону тайдырма тарыкъ юрегинде. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта чы, имам Муслим гелтире гьадисни, Аллагь сизин гёрюнюшюгюзге, сизин бет келпетигизге къарамай дей. Аллагь къарай сизин амалларыгъызгъа, Аллагь къарай сизин юрегигизге дей. А биз айтагъан гюллемек деген зат юрек аврув о. А юрек нас болса не бола? Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. «Явма ла янфаъу малун ва ла банун», дей. Аллагьу Таала айта, къыямат гюн болгъанда сизге байлыкълар да, яшлар да, бири де пайда бермей. «Илла ман аталлагьа бикъалбин салим». Янгыз адамгъа кёмек гелтирежек зат не затдыр? Таза юрек, сав юрек. Сав этмек учун шо биз айтагъан аврувлардан тазалама тарыкъ шону, юреклени. Дагъы да Гьасанул Басри айта, адамны къаркъарасындан тайдырып болмай шо гюллемекни дей, не зат болмаса, илму болмаса. Шо опять-таки биз айтагъан акъидагъа геле. Адамны илмусу ёкъ буса, англамай буса, токъташмагъан буса юрекде ким берегенни ризкъы, ким алып болагъанны ризкъыны, шо янгыз шо илму. Илму болмаса дей, шо адам къаркъарасындан шону тайдырып болмай дей, Гьасанул Басри айта, рагьматуллагьи алайгьи. Дагъы да о гюллемек деген зат янгыз гюллеген адамгъа зарал гелтирмей. Сен кимни гюллеймисен, шогъар да шо адам да зарал алып бола. Шо сени гюллегенингден. Неге тюгюл де, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккагъа деп сапаргъа чыкъгъанда, Амир ибн Рабиъ и Сугьайл ибн Унайф да, олар да болгъан о къыйырында. Булар бир ерде токътагъан заманда Сугьайл оьзюню уьстюндеги гёлегин чечген намаз янгыртмагъа. О заман Амир ибн Рабиъ къарап, ону къаркъарасын, кожасын гёргенде, ондан мурат, ондан англашылмай авратын ачгъан деп. Шу къолларын, шу ерлерин гёргенде, Амир ибн Рабиъ ону кожасын гёрюп айтгъан: «Субгьаналлагь, бу сени не арив кожанг бар», — дей. «Мен гёрмегенмен тиштайпаланы да, даже, — дей, — гюн тиймеген тиштайпаны да шолай арив болуп», — деген. Шо заман шо еринде, дей, Сугьайл эсден тайып къалды, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелтиргенде ону алдына, эсден тайгъан Сугьайл. «Не болду бугъар?» — деп сорай. Амир ибн Рабиъ айта: «Мен шу сёзлени айтгъаным, — дей, — шондан сонг шолай болду», — дей. «Атуриду къатла ахик?» — дей. Къарсалап айта: «Сен оьлтюрме сюе эдингми, — дей, — къардашынгны?» Шону гёргенде, яхшы затны, арив затны гёргенде, машаллагь, табаракаллагь, шо сёзлени неге айтмадынг сен, дей. Янгыз шо гюллемек, гёресиз, сиз гюллеген адам тюгюл, кимни гюллеймисе, шогъар да шондан зарал геле. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ла тазалу уммати би хайрин». Мени умматымдан шо гелеген ниъмат, шо бары таймажакъ, дей, «ма лам ятагьасаду». Къачан адамны адамгъа шо гюллемек деген зат гелмей туруп, шо гелеген ниъмат таймажакъ. То есть умматына ниъмат болуп туражакъ. Аллагьу Таала берип туражакъ ниъматны. Къачан болгъанча шоланы арасына, умматны арасына гюллей деген зат гирмей туруп. Шо гирген сонг гюллемек деген зат, Аллагьу Таала шо ниъматны алажакъ, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге ниъматны гелмеге ачгъычын айтып тура. Нетсе гелегенин англатып тура. И нетсе таягъан киритин де айта, шо ниъмат, гелеген ниъматны киритин англатып тура. Къачан шо ябыла шо ниъмат. Умматны арасында шо тайдырып бажарсакъ, гюллемек деген затны, шо заман таяжакъ, дей. И кёп созулмайгъан кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Абу Хурайра гелтире, бир-бир адамлар бар, дей. къыямат гюн болгъанча бир йыл алда жагьаннемге гирежек дей. Бир йыл алда жагьаннемге гирежек дей, къыямат гюн болгъанча. Абу Гьурайра гелтире гьадис. Шоланы арасында гьаким адам, адиллик тутмайгъан. Адиллик этмеген гьаким адам. Муна бары гьакимлеге басып тураман, Садрутдин гьажиге таякъ тиймес, айтар, элдер гелип гьакимлеге таякъ тийдирип тура деп. Гьакимлер дей, шо адиллик тутмайгъан шолар дей. Дагъы да сатыв-алыв этегенде алдатагъан адам. Алдатагъан адам сатыв-алывда, шо да шолагъа гире. Ва дагъы да нечик адамлар, адам юрегинде гюллейген хасият бар буса, шону да гийдирген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шоланы арасына. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Табарани гелтирген гьадисде, Аллагьу Таала берген ниъматланы душманлары бар дей. Аллагьу Таала бере ниъматланы, шо ниъматлагъа къаршы чыкъгъан душманлар бар дей. Кимдир олар? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, гюллейген адам дей, Аллагь берген ниъматны гюллей. Шо дей Аллагьны душманы дей. Дагъы да Тирмизи гелтирген гьадис, адам гюллей и къардашына тайгъанны сюе дей. Шо къардашына тайгъанны сюеген адам шо да дюрдюр дей, уттургъан адам. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мен къоркъаман дей, мени умметиме гележекде балагь». Не балагьлардыр? Дюньяны сюймек де ва бусурманлар арасында гюллемек де. Шондан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сакълай бизин. Аллагь насип этсин бизге. Биринчилей, мен эки бёлдюм бу насигьатымны. Биз насип деп айтагъан затны гьакъындан. Аллагьу Таала насип этсин бизге гертиден де гьакъ кюйде шо насипни тапмагъа бу дюньяда. А къайда тапып бола, биз англадыкъ, янгыз динде, жамаат намазларда, илмуда, охумакъда, динде, шонда только янгыз насип бар. Экинчиси, биз эсгердик шо гюллемек. Аллагьу Таала насип этсин шо гюллемек деген затны бизин юрегибизде тайдырмагъа тавфикъ берсин, я Аллагь. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.